Halo teman-teman, kita cari mainan lagi bersama mobil truk tronton teman-teman. Berangkat. Widih, stop Pak Supir. Wow, lihat teman-teman. Di sini banyak sekali mainan berlumpur. Wow, ada yang berwarna hijau, yang berwarna coklat, dan juga berwarna biru teman-teman. Kita angkut semuanya, lalu kita bersihkan teman-teman. Wah, sangat kotor sekali. Kita bersihkan nanti teman-teman. Wih, lihat ada yang panjang. Kira-kira mainan apa ini ya? Sudah terkumpul. Kita cari air teman-teman. Let's go. Wadidaw. Lihat teman-teman. Rupanya di sini ada air. Kita bersihkan mainannya di sini ya. Wow, segar sekali airnya. Wah, lihat. Ternyata banyak sekali bola-bolanya juga. Kita bersihkan mulai dari yang ini dulu teman-teman. Wow, yang ini apa ya? Panjang sekali teman-teman. Kita kocek-kocek dulu ya. Wih, ternyata yang ini kereta cepat teman-teman. Mantul. Wow, lihat. Kira-kira yang ini apa ya? Kita bersihkan teman-teman. Wadidaw, ternyata pesawat terbang. Keren. Selanjutnya teman-teman, yang ini lumpurnya berwarna hijau. Kita kucek sampai bersih. Wih, yang ini slender teman-teman, atau kompaktor. Kendaraan untuk meratakan jalan teman-teman. Wah, yang ini apa ya? Kita bersihkan. Kocok-kocok dulu. Wadidaw, lihat teman-teman, yang ini bajai. Mantul. Selanjutnya yang ini mainan apa ya? Wih, yang ini mobil truk tangga pesawat. Untuk naik ke pesawat teman-teman. Keren. Wow, sepertinya ini manusia ya. Kita lihat teman-teman. Kita bersihkan dulu. Wadidaw, ternyata yang ini Hulk. Kita bersihkan yang ini. Wehehe, ternyata yang ini mobil truk pasir. Mantul teman-teman. Selanjutnya kita bersihkan lagi. Wow, mobil truk pasir lagi teman-teman. Yang ini ada serinenya ya. Widih, bagus sekali. Nah, yang ini apa ya? Lumpurnya berwarna kuning teman-teman. Wehehe, ternyata yang ini kereta Thomas. Wih, lucu sekali keretanya.
Wadidaw, ternyata yang ini mobil truk molen. Mixer truk teman-teman, untuk mengangkut semen. Mantap, mantap. Selanjutnya kita bersihkan lagi. Wadidaw, wadidaw. Yang ini mobil bis telolet. Keren. Wah, yang ini mainan apa ya? Wah, ternyata yang ini mobil ambulan. Untuk antar jemput orang yang sakit, teman-teman. Mantap. Wih, sepertinya ini mobil. Kita lihat, teman-teman. Kita bersihkan dulu. Wadidaw, yang ini mobil balap Formula One. Warnanya merah, teman-teman. Mantul ya. Wih, kita ambil yang imut ini, teman-teman. Kira-kira mainan apa ya? Hehehe, lihat. Yang ini mobil bus Tayo. Wow, lucu sekali. Next, teman-teman, yang ini apa ya? Wow, yang ini motor polisi. Kendaraan untuk patroli Pak Polisi, teman-teman. Keren. Selanjutnya kita bersihkan lagi. Wadidaw, wadidaw, wadidaw. Keren sekali. Yang ini mobil Lamborghini, teman-teman. Warna biru. Masih ada, teman-teman. Satu lagi. Kira-kira mainan apa ya? Kita cocok lagi. Wadidaw, ternyata yang ini mobil truk tangki. Untuk mengangkut bahan bakar, teman-teman. Mantap. Sudah bersih semuanya, teman-teman. Terima kasih sudah menonton ya. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Dah.